kardom. Pinongve ladak Rongkhang APHLC fan studio along kachopha pon do, lake Bithung Rengthama along pensi chopha ponlo, alanglitum banghini sitame, alangli men Mohon Timung, alangli ke Assistant Secretary si alangli abang klembomlo, lapen lapu Hombor Sing Ronghang, alangli abangke Publicity Secretary si alanglitum klembomlo. Lasi alanglitum aphan labangso chihut chiput mate labangso a-talk show along pen kachopha pon lake neli karjuji, lake aphrangsi neli labangso chihut chiput along karju ponji lake alangli Hombor Sing Ronghang aphansi alangliphan neli arju ponpo, karju ponji lake APHLC lapen AJP la alliance aputhak rat aphan mate Karbi Anglong arat aphan kapaklarji mate kapathan mate alangli ahin pensi labangso alam pen abang arju ponlonang. To kardom kadokave aphan tame lapen aphrangsi nelitum aphan nangchopha pon Rongkhang a-constituency a-friends atum do-an aphan kelang YouTube channel do-an atum aphan ta aphrangsi neli ahin pen nanglitum aphan khei kachesong kardom nangpajirlo, kardom. Lalo, lapu alangli neliphan Lidong Kramsa nangkarju alamthe abangke neli thek-o pu neli chipupe, bonsitame neli ning kamatha dam ateng pulo tangte alliance kedo pu abangke me kemepik alamsi ne abang mathalo. Athe ilitum APHLC ajakong tame ingtang muchetpo. Lapen itum asar J I Kathar tame nangpulo, haladak waidak klarsap pen alam tame nangpachinilo, alanglitum press meet athengno alanglitum ningjelo, la itum Karbi Anglong along abangke alanglitum nang-otdundelo pu abang na latum alam chak chipi-alo, Sixth Schedule area arlo abangke alanglitum nangchiphudunde lapen council along tame alanglitum nang-otdunde. Itum APHLC aphansi nangcherap chitui dunji aphansi alanglitum tame lamchak cheparai ponlo. Lapen ke ilitum along assembly along tame lam achedan dun punon, itum ahok right kachehang along abangke alangtum AJP akethe keding along ta itum aphan nangcherap chitudunpo pu alangtum cheparai pen ajoksi itum asar J I Kathar tame AJP pen alliance dodunlo. Lasi rat atum abang ta itum kemanghu nangji alam abangke ave, itum alanglitum ke non tribal tangho lason tangho pu. Lasi ladak abang kemanghu nangji athai abang ave, AJP pu ma ladak non tribal ta nangdodun thupthup do pu lason abang kali. Ladak abangke AJP pusitame dak Assam along abangke alangtum regional party. Lasi regional party hiyan abang kacherap abang kenangsot pulo. Alanglitum tame Assam pen ama ladak Karbi Anglong aning hangling nangklemre pu aphan abang kali mati. Lasi dak abang tame itum APHLC ajakong si ladak abang chepharang longpo lapen itum ajakong along tame alanglitum tame nangcherap chitudunpo. La neli kachini dam ateng pute lasonlo. Rat atum non anu kaprek atum abangke la social media along sitame, Facebook, YouTube along sitame comment meme henono la APHLC aphan ke non ke ning chethevedetlo pu atum sitame do, ajok atum abangke alliance mesenlo pu atum ta do, lasi puthot klardak pen ko-an la AJP pen la APHLC alliance aputhak ko-ansi Karbi atum kanahok dun ma mate APHLC atum pine kiphukdak dun ma mate pine kanahok dokok ma, labangso abang rat aphan puthot klardak pen pachini thu pame tha. Labang ke kanahok abangke thangta ave Karbi Anglong abang la AJP pen alliance pu alam abangke. Alam abangke jirpo pulo tangte madu monit pen ta jirpo chibi me, ladak abang le nangtum example langdam tame hedi. Keche aso pen no, madu aso pen no, Bihari pen no, jok pen tame jirpo abangke chibi me. Sitame ehem arlo abangke methang jongjong si chinilo. Kosonsi kacharjap nang abangke. Sitame kacherap ke chitu nephan isi alam, nehem isi alam abangke itum jirpo-olo pute nang ta nehem along ke kali kalang nangchiphujam heno dai. Kalang, kalang. Sitame jirpo abangke cherap nangpo homoi abangke nang tame neli kasapso kadure ahut ke nangli nangrap un thekji. Lason thakthaksi AJP pen tame APHLC alliance dokoklo. Pusitame haladak Karbi Anglong arlo abang nanglutdun chok amat aning hang aling nangklemre pu abang kaliji. Lapen alanglitum ta chinilo, Sixth Schedule aron lake isi det kachari aluthu itum tribal area aphansi kapanong. Laso aron tame alangtum nangchedondun pame, itum asar J I Kathar tame nangthan ponlo. Lasi jirpo abangke madu pen ta chibi me labangke. Lasi ning oi dam methai ta ave, lasi social media along ilitum aphan kaprek kaprek ke BJP IT cell atum tahai po, kapamanghu pon tap, lapen thekdam longlolo, ASDC asong pu chekrongbom alangli lamjai sarpo lo, haladak ke non amen chibidun ke alangli Daniel Teron lapen Tenzing Kramsa pu do ASDC tong. Lahai atum ason son abang arbok le, nangkarbok un dun do he. Sitame itum abang kamanghudun nangthang ta ave. Lasi jirpo abang ke madu pen nangchibi me. Sitame ehem isi alam along abang ke jirpo pu aling nangchiyokdun re kali mati. Lasi methang si chichinilo la abang ke. To, alangli Homborsing Ronghang pen pusitame rat aphan klardak kapachini thek apot aphrangsi kachoro pilo. Lapen puthot damthulonang, ilitum along kachopha pon dothulang, alangli Mohon Timung aphan le puthot arju pon thulonang. Hala nangli non sodakdak lo, atumi pini alam lo, Tapat along mate Meghalaya border along non hem ihum hum ni hem ekai chok labangso alam lapen non kedobom asorkar atum kopi pusi ingsam unri lapen border issue alam kaike vang sitame hangjo hanghai lapen adui hoi alam ke non het non ding alam lilo. Lasi laso aputhak sorkar tong echokche ma, mate border along kedo atum tong echokche ma, mate ilitum masi chokche ma, labang nangli rat aphan border alamthe, border issue alamthe nangli abang paklar ik tha. To, kardom, neliphan Rongkhang APHLC fans pen neliphan lam akarju apot, lasi alangliphan pusitame chorolo. Lasi la border alam abang ke kaike ta suluk sudak abang ke lake doi dovelpo. Athe border pensi non ruling party atum abang ke election ta kapathu pina. Border alam, border pen loklo latum ke, longle alam pen loklo latum abang ke mane election kapathu ta. Non la pachebong saipo, mo election nanglelo pulo tangte latum rapdunpo. Mo election nangkele si rapdun latum. Non ason rapdunde. The ajak ding ole. Mo, athe mo election nanglepo lo pulo tangte latum border alam ta rapdunpo la. Latum ison sonni bak akam klempipo. Lasi alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pusitame badu asorkar le chari pusitame di la border issue pen lok ke longri longpar alam pen lok abang ke election pathu-edet nangji. Alanglitum athe rat aphan kapasung pina, pini arni ason abang ke rat atum si sunglo, edon donni hem Karbi hem ekai pichok. Haihui ta isi akesung dolo, rat atum sungpiklo. Alanglitum choklem longle, chodam longle, hapu amethang asai lo ma chetikiji, lapu chomang pen kachebohong lo ma. Alanglitum jongsi pu chebohong rong pulo tangte, lapu amethang asai choklem longlelo. Alanglitum kosonlo an kecholongpo. Lahaihui ta ilitum ning honduk eme alam lo, lapen sorkar atum kachari abang ke la border issue pen lok pensi alanglitum election chepahaiji pu alam loksi alanglitum kamatha. Kedamtang ahut pusitame isi a-committee senglo, Pijush Hazarika si labangso a-committee senglo. Sitame la committee senglok pen ko-an a-step si denglo. Non neli theklong abang pulote step dengdede asonsi theklong. Athe jongsi step deng pulote non ason abang ke edon donni hem keme nangkai kelo lapen dui hoi alam ke avedet nangpo mati. Lasi laso a-committee seng pen abang ke ilitum non kopisi keklembom ma laso aputhak nangli thantha. Alanglitum la Pijush Hazarika pu la latum labangso committee keseng ke lake itum Karbi aphan abang ke thangnat ta leve pinlo. Alanglitum laso committee keseng ke isi Assam alongri arlo pusitame adui hoi an ke alanglitum karaikomji aphansi labangso committee kesenglo. Bonsitame pini arni ke, pini arni anta adui hoi karaikomji avarsai abang ke alanglitum thangnat ta keklem ave pinlang. Lasi lason lahai atum, lahai committee keseng ke alanglitum election kapathu-i aphan cholo lake. Athe laso committee ta BJP a-committee pinak lata. Lasi BJP a-committee pulo tangte lake ilitum tribal aso inglong aso atum aphan ke lake nangkelangselet thektiklo latum abang ke. Ako non adui hoi kachebohong haihui pusitame ladak ke BJP RSS atum arlo arlo pen sorkar atum kartok dolo hadak. Isi arlo arlo pen pini bidi kanglim, bidi langno, lahai keklem dolo, lahai si lasi pini arni anta pachebohong sailo, lasi ilitum abangke lahai abangke ilitum manghu dunde ra, ilitum kemesenji aphansi ilitum methang akhei kosonsi reng nangji ma, halahai aphansi ilitum klem nangpo, lapen ilitum la adui hoi alam abangke neli choningrilo la Karbi Anglong Autonomous Council aphan, nanglitum jongsi khei aphan nangli khei aphan, nangli longri aphan chinghon duk pulo tangte, pini amat pusitame, non amat pusitame, nanglitum haladak police army kapale pen adui hoi along kapadodamji aphan nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo. La-ansi ne ikchotlo, neli abangke. Thot alangli Publicity Secretary aphansi arju ponthupo, nangli APHLC komantu aningkan lapen komantusi kevang lapen APHLC aphan ko-an ning chethe pensi nangli kevanglo? APHLC kevang abangke neli kecheng penlo, MP election pen lahadi. Itum asar J I Kathar aphansi halaso pen tame ahok songjapu pu chini pen amatsi neli vote epak abangke alangliphansi joklo. Neli hem isi ta lo, lapen aphi thu abangke neli puthot aningkan abangke itum asar lo, Bikram Hanse sir alanglisi thurumpo, laso MLA ahut pen abangke netum hala Mohon Timung kehai atum pen chelangpet pensi netum methang jongjong ahem alongsi netum isi awareness program lo, la Sixth Schedule apharman lapen netum PS ta misteng ponpinlo laso ahutsi hadi. La MLA election aphrang pensi netum labangso neli APHLC along kevang unchenglo labangke. Amat beradet aphan abang kachiningri kangtung abangke lalo. Itum kaprek kaprek a-party aphan tame lang-olo, CPIML aphan pen chenglok, ASDC aphan chenglok, Congress, non BJP aphan ta lang-olo he. Lasi kapahai he kalilo, pahaidun-olo, lapen alanglitum tame keklem ason an klemlo, sitame itum akemang abangke chunchele chunchelo. Lasi non itum kelang nangji abangke APHLC asong alanglitum abangke ba ilitum ke aron pensi keklem lapen Sixth Schedule aron itum tribal aphan kapanong labangso aron pensi itum keklem kedampo labangke itum hemprek Autonomous State abangke chunvekji pu ning kethe do pen ajoksi ne APHLC along abangke cherap chetudun nangkoklo lapen kadokave ta labangso APHLC aphansi kroithip nangpo pusi ne pini labangso chethan chimum pen abang pachinidunlo. Tangte puthot kejutsi angdenglo, Bithung along Assistant Secretary mate alangli Mohon Timung aphan sitame neli arju ponthupo, kejutsi angdenglo. Nangli APHLC along kevang lapen APHLC aphan ko-an ning chethe lapen APHLC along ko-an keklem kedam ning chethe lapen rat aphan ko-ansi nangli keklem pilo lapen ko-an angdengsi nangli lebomlo? To, kardom, neliphan karju apot. Neli APHLC aphan ning kachethe ke lapuson helo. APHLC asong atum pini arni labangso asong kaparjap pen rat aphan aron alam loksi kethan lapen methang adet longri kosonsi kacheraikom nangjima pu lahai aron alam loksi kethan lapen Sixth Schedule aron alam abang ta rat aphan thanpiklo. Lapen labangso Sixth Schedule aron alam kethan pen ajoksi pini arni la APHLC asong along rat atum kacherap kachetodun ahokpet abangke. Lasi ilitum neli sitame APHLC asong aphan abangke neli ning chethepik lapen ning chingsampik. Alangli Sar J I Kathar pusitame nelitum aphan nangkejapon mesen, nangthanpon mesen ajoinesi nelitum pusitame kacherap kachetodunlo. Lapen ilitum rat atum pusitame APHLC asong aphan abangke akekroi abangke kenangsot lapen athe itum aphan aron alam loksi nangthan. Kedamtang an ave ahut ko-an ne council kachari atum Sixth Schedule alam abangke chini chini tahai mane sitame rat aphan Sixth Schedule alam abangke thanthe. Alanglitum lahai alam abang chini chot amat akam abang klemkle thanthe pulo tangte labang ta henodakji. Dei. Kedamtang ave ASDC ahut punon, Congress ahut punon, lapen non dobom BJP atum pusitame alanglitum kethek kereta do dolo mane. Sitame akam klemkle pulotangte thek sita theknakji. Lasi ilitum hala akam keklemvek abangphu aphansi ilitum abangke kekroidun nangji. Lasi neli pusitame la akam keklemvek abangphu aphansi neli pusitame cherapdunlo, chetudunlo. Lapen neli APHLC along kejoindun ke neli MLA election aphrang, MP election det pensi neli joindun. MP election kejut pen, neli MP election kejut pen sonlo, hala sonlo, MP a-result abang klang-et ahut pen he. Laso ahut pensi pante neli joindun phitlo. Athe kethan kemum mesen apotlo, lapen MP election ahut abangke, kedamtang MP election ahut abangke, nepei nepo, lapen nebong atum anta BJP aphansi vote kipi, halaso abangke. Ne bang pute APHLC aphansi vote kipi he. Halaso ta, athe halaso ahut nepei nebong atum abang kaningje dam abangke lasonlo nephan ethan, lapu-an nangkechaktang gale autonomous state aphan nangkechaktang gale pu alam le he. Laso apotsi nepei nepo nebong atum nekorte atum anta di, laso apotsi Horen Sing Bey aphan vote pidundetlo halaso ahut. Bonsitame pini arni ke alanglitum keklem kedam kechokche kethekthe ajoine rat atum atheklonglo, pini arni rat aphan thangnat keklempi ave. Rat aphan thangnat keklempi ave. Lasi ilitum manghu nangne rat atum, kedo-an atum pusitame ilitum non APHLC asongjapo, amaiphu Sar J I Kathar aphansi non MP election abangke pahaidun nangpo lapen alangliphansi vote pidun nangpo. Alangli rat aphan keklempi pame, alangli constitution aron kedo-an pusitame alangli chini pame, lasi kachini aphansi, kethek aphansi, halahai aphan, halatum aphansi adi ilitum abangke pahaidun nangji, vote pidun nangji. Kachini aphan jongsi pahairong pulotangte ilitum abangke methang atovar abangke kachingkirlo. Lapen neli rat aphan ison kepuji do, ilitum tangka aphi katdun nangne. De. Tangka aphi kekatdunlo pulotangte nangliphan jongsi tangka nangpi pen jongsi, tangka nangpi pen jongsi nangli vote kejok pulotangte lake nangliphan kenamlo. Athe tangka ke kopi aphanlo? Tangka ke kenam aphan. De. Tangka ke kenam aphan. Non nangli pusitame, neli pusitame, tangka ke kopi aphanlo? Kenam aphan lake. Kalang. Choi peri sitame nampo pini ason hai. Lasi tangka pen ke nangnam nangne. Lapen rat aphan ison kachiningri angtung, hor ok an ong kechoji aphan ajoine pen ke hedi, ilitum a-vote chijor nangne, edet longri chijor nangne. La-an verlo. To, tangte alangli Assistant Secretary mate Mohon Timung aphan pusitame puthot choro parlo, alangli komat aphansi vote pining ma, ma aphansi vote pinangne ma, komat asongjapo si ahok ma, ahok he ma, komatsi Hemprek kangthim kevan ma, komatsi Hemprek aphan akam klembom ma, labangso kapachini thek apot alangliphan puthot chorolo. Lapen last kejutsi angdeng thihek pen alangliphan arjuponlang, Hombor Sing Ronghang aphan, nanglitum, nangli pu puno dakpo, itum ke korte pinaklo po. Di, sitame ilamjir asonsi vangdet masi korte pu, to, ili pu nangkok lahai di. Lasi nangphan nangkarjuji alam theke lalo, non MP election nanglepo lapen non la town committee election nanglepo, lasi APHLC pen ko-an MP election apahai aphan kachesik kachedang, la itum West Karbi Anglong kosonsi aha East aphan abangke un-undedet tahai pu apot, West Karbi Anglong aphan nangtum ko-ansi kachesik kachedanglo, la MP election kapahai aphan? Itum APHLC pen abangke kachesik kachedang pu abangke itum asar J I Kathar pen chenglok, itum asongjapo Bikram Hanse lapen sar Angtong Ingti Kathar, alanglitum dode sangse si non abangke rat aphan kapachini ajakong abangke klemloklo, labangso MP election chepahaiji aphanlo, lapen itum haihe pute itum kemang ason tame chunchedetji mati. Amatsi itum asar J I Kathar pen chenglok itum songjapo songjapi atum do, alanglitum tame bor-ipiklo. Lason thakthaksi rat det atum non itum ason son tame bor-idunbomlo. Lapen anuttin Karbi Anglong arat atum pusitame kabor-ipet pen labangso APHLC akemang aputhak kethan kacheroktok abang kenangsotlo. La jongsi cheroktoklo putangte itum ke-un-edet abang ke thangnat ta ave, itum unvekji, lapen itum APHLC asong haisi haivekji labangke anuttin kapaivekji aphan abang anuttin along ta arpu dolo, lapu-an angdengsi nanglelo, non abangke itum kehai angdeng ansi dolo. Non abangke, lasi anuttin abangphu tame put kehai thuji aphan hedi, anuttin abangphu tame arpu dolo labangke. Tangte pinongve ladak Rongkhang APHLC fan studio mate la neli aboha an kevang mate neli kachopha ateng pen nangpale thek apot alangli Hombor Sing Ronghang aphan sitame chorolo lapen lapu Bithung along Assistant Secretary mate Mohon Timung aphan sitame ladak neli studio mate Rongkhang APHLC fan studio along kachopha pen alangliphan sitame apor ateng pen nangpale lapen alangli ahok ahok alam nangkethan apot rat aphan paklar apot puthot akero pilo lapen non kevang thulang pusitame neli labangso studio along pen APHLC asong ajapo atum an aphan neli chopha ponji lapen mesen mesen alam nanglitum long ponji. Lasi la-ansi pinongve labangso chihut chiput mate talk show along abangke pajutkoklo. Kardom.